Arkadaşlar hepinize merhaba. Yasemin'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz patiği anlatacağım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim önce. İki renkten oluşan bu şekilde çapraz bir şekilde giden gayet güzel şık bir patik oldu. Battaniye modeli arkadaşlar bu. Mutlaka görmüşsünüzdür. Patiğe uyarladım ve çok da güzel oldu. Üzerine hiçbir süs yakıştıramadım. Siz yakıştırabildiğiniz bir süs yaparsınız arkadaşlar. Mesela şuradan takıp şu boşluklardan da bağcık da yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Ya ben bir süs yakıştıramadım yani çünkü çok renkli. Çok renkli derken yani renkli modeli de var. O yüzden şu kısmı da güzel durduğu için kapatmak istemedim. Bu şekilde. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle kanalıma abone değilseniz arkadaşlar videonun altında kırmızı abone ol butonuna basıp abone olursanız bana destek olursanız daha doğrusu çok sevinirim. Ee, Yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Instagram'da nasıl beğeni ve yorumlar birçok insana ulaşmasına, etkileşim sağlamasına yardımcı oluyorsa burada da aynı şekilde geçerli. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın diyelim. Şimdi öncelikle bu taban tığlama arası 1 santim olanlar için geçerli arkadaşlar. Bakın delik sayısını en azından görebiliyorsunuz şu şekilde baktığımda. Yani 38-39 numara delik sayısının arasındaki mesafeleri görebiliyorsunuz. Yani benim tığlamam farklı. Mesela 46 diyelim, 46 delik olana uymuyor. Bunu başta söyleyeyim. Benim tabanımda 55 delik var. Tepede 2 nokta var. Tam tepe olmadığı için 2 nokta var. Sol taraftan başlayacağım. Bir, iki, üç. Yanındakine bir, iki, üç. Yanındakine bir, iki, üç. Yanındakine bir, iki ve üç. 4 tane 3. Ve şimdi 2 ile devam ediyorum. 2 ile devam edeceğim, yeri uzatmayacağım. Tepe noktasına yanından 4 tane kalana kadar 4 tane kalana kadar 2 ile devam edeceğim. Evet. Buraya kadar yani tepenin yanından 4 tane kalana kadar 2 ile devam ettim. Şimdi tekrar 3 ile devam ediyorum. 3 battım. 1 2 3 1 2 3. Buraya da 1 2 3. Tepeye geldiğinde tepeye de 3 batıyorum. 1 2 3. Yan tarafa geçiyorum. 1 2 3. Yan tarafa 1 2 2 ve 3. Buraya da 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3 4. Tepeye
batıyoruz bir tane. Bir tane derken 3 tane. 1, 2, 3, 4. Yani 8, 9 tane üçlü battım buraya. Şimdi yine 2 ile devam ediyorum. Burayı uzatmayayım. Şimdi sondan 4 tane kalana kadar 2 ile devam edeceğim. Evet, tepenin yanından 4 tane kalana kadar 2 ile devam ettim. Şimdi 3 ile devam ediyorum. 4 tanesini 3 ile dolduracağım. Ve bu ilk yaptığım sık iğnenin tam tepesine kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Bütün ilmeklerin tepesine batarak kaydırma tekniği yapıyorum. Batıyorum. Kalan ilmeğin içinden çekiyorum. Battım. Kalan ilmeğin içinden çektim. Dolamadan batıyorum. Kalan ilmeğin içinden çekiyorum. Dolamadan batıyorum. Kalan ilmeğin içinden çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde başladığım noktaya kadar kaydırma tekniğiyle devam edeceğim. Evet, kaydırma tekniğiyle başa kadar geldim ve burada başa eklememi kaydırma tekniğiyle yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Şimdi dolamadan her ilmeğin şu şekilde zincir şeklinde oluşuyor arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. İç kanadından, tek telinden yani alarak dolamadan batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın zaten zincir gibi oluşuyor. İç tarafa bakan tek telinden alıyorum ve sık iğne yapıyorum. İçe bakan tek telinden alıyorum, sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde başa kadar geleceğim. Evet, tekrar başa geldiğimde yine buraya kaydırma tekniğiyle birleştirmemi yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, doladım. Birleştirmiş olduğum yere ikili trabzan yapıyorum. Zinciri de sayıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanı aynı yere batıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Doladım. 1, 2 atlayıp üçüncüye batıyorum. Buraya da 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir çekiyorum. 1, 2 atladım. Üçüncüye sık iğne yapıyorum. Bir zincir, 1, 2 atladım. Üçüncüye yine aynı noktaya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3,
4 ve 5. Bir zincir, bir iki atlıyorum, üçüncüye sık iğne, bir zincir doladım, bir iki atlıyorum, üçüncüye 5 tane ikili trabzan, 2 3 4 ve 5. Son kez göstereyim. Bir zincir, bir iki atladım, üçüncüye sık iğne yapıyorum, bir zincir, bir iki atladım, üçüncüye 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve 5. Arkadaşlar bu arada görüntü net değilse videonun üstünde, yani üst sağ köşesinde 3 nokta üst üste var. Oraya tıkladığınız zaman görüntü kalitesini yükseltebiliyorsunuz. Aynı şekilde eğer ki video hızlı geliyorsa hızını da oradan ayarlayabiliyorsunuz. Yavaşlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, bu şekilde başladığım noktaya kadar geleceğim. Evet, bir zincir çektim. Sona geldiğimde bu ilk yapmış olduğum zincire kaydırma ile bağlıyorum. Şimdi diğer ipime geçeceğim. Sabitledim ipimi. Bir zincir çektim. Tam ortadaki arkadaşlar şu ilmeğe batıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Doladım. Bakın şu altta bıraktığımız şu sık iğnenin yanındaki boşluğa, yani sık iğnenin tepesine batıyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Doladım. Tığımı tersten çeviriyorum. Şuradan geçiriyorum. Ve bu sık iğnenin bu tarafındaki tepeye batıyorum şimdi de. Yani böyle bir çapraz oluşturuyoruz. Bir zincir, bir iki üçüncü tam tepeye sık iğne yaptım. Bir zincir doladım. Bakın şu altta bırakmış olduğumuz sık iğnenin yanındaki tam tepeye batıyoruz. İkili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Doladım. Şimdi şuradan geçirdim. Ve bu alta sık iğnenin bu tarafındakine tam tepesine batıyorum. Bir zincir, bir iki üçüncünün tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir zincir doladım. Bakın arkadaşlar, ilkini buradan batıyorum. İkinciyi bunun yanındakine batıyorum. İlkini buraya battım. İkili trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Doladım. Şuradan girmeyin. Şuradan giriyorum. Ve yanındakine batıyorum. Bir zincir tam tepeye sık iğne, bir zincir doladım. Net gözüküyordur umarım. Şu birleştirmiş olduğumuz, yani sık iğnenin yanındakine batıyorum. Buraya bir ikili trabzan, 2 zincir doladım ve bakın buradan geçirdim. Şuraya batıyorum. Bir zincir, üçüncü tam tepeye batıyorum. Bir zincir doladım. Sık iğnenin yanındakine batıyorum.
2 zincir doladım. Buradan geçiriyorum ve buradaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir tam tepeye, bir zincir doladım. Alttaki sık iğnenin tam tepesine 2 zincir, tığımı buradan geçiriyorum. Bu ikili yaptığımız trabzanın arasından geçiriyorum ve alttaki sık iğnenin yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir zincir ve tepe. Bir zincir. İlk önce karşıdakine batıyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Doladım ve buradan geçirip buraya. Bir zincir ve tepeye. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde çapraz yaparak başa kadar geleceğim. Evet, sona geldim. Şimdi burada zaten bir tane sık iğne yapmıştık. Burada zincirimiz vardı. Tam dibinden batmayalım arkadaşlar. Buradan batmayalım. Şu zincirin arasından batıyorum ve kaydırmayla birleştiriyorum. Buraya 2 zincir çekelim. Tam sık iğnenin tepesine, tam ortaya batalım arkadaşlar. Tepeye değil, tam ortasına. Sık iğnenin tam ortasına batalım. Bir sık iğne yapalım. Bir zincir doladım. Yuvaya geçiyorum. 1 2 3 4 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tam bu ortadaki sık iğnenin ortasına batıyorum. Tepesine değil. Ortaya batıyorum. Bir zincir. Yine yuvaya geçiyorum. 1 2 3 4 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aradaki tepeye batmış olduğumuz sık iğnenin tam ortadan batıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Bir zincir, tekrar yuvaya geçiyorum. 1 2 3 4 ve 5. Bir zincir, aradaki sık iğnenin tam ortaya ve bir zincir yuvaya. 2 3 4 ve 5. Evet, bu sıramızda bu şekilde. Şimdi bu sırayı başa kadar devam edeceğim. Kaydırdık kameramızı. Evet, şimdi sona geldiğimde bir zincir çekiyorum. Yine buradaki başladığım noktaya, yani zincire kaydırma tekniğiyle birleştiremiyorum. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Sabitledim. Bir zincir çektim, doladım. Ve şu boşluktan, bakın arkadaşlar, üstteki değil, alttaki boşluktan, şimdi gelmesin. İkili trabzan yaptım. 2 zincir çektim ve yine arkasından geçiriyorum ve bu boşluktan
Alttaki ikinci boşluktan batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yine aynı şekilde üçüncünün tepesine battım. Bir zincir doladım. Bakın şuradaki boşluklara batıyoruz şimdi, şu aradaki. Alttaki ikili trabzanın tepesine değil. Şu boşluğa geçiyorum. Buraya ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Doladım. Yine bunun arkasından gelip bu şekilde ön taraftan çıkıp buradan boşluğa batarak ikili trabzan yaptım. Bir zincir tam tepeye, bir zincir doladım. İlk boşluk değil, ikinci boşluğa ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Doladım. Aradan girip buradaki boşluğa batarak bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir tam tepeye, bir zincir doladım. Üstteki değil, alttaki boşluktan batıyorum. İkili trabzan, 2 zincir doladım. Buradan geçiriyorum ve bu boşluktan bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir tam tepeye, bir zincir ve yine çaprazımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da böyle yapacağım. Sonra üstüne yine altında yaptığımız şekilde sık iğnenin üstüne yine sık iğne ve boşluğa aynı renkli 5 tane ikili trabzan şeklinde yapacağız. Şimdi şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane çarpı olacak şekilde yapacağız. 1, 2, 3. Şu üstüne geldiğimizde, şu pembeye geldiğimde, modele geldiğimde ön tarafta kesme yapacağız arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 çapraz yapalım. Çapraz olana kadar üst modele geldiğimizde, yani şuraya kadar modelle devam edelim. Şurayı da göstereyim arkadaşlar size. Kafanız karışmasın. Şimdi çaprazın tam dibine bağladım ipimi. Buraya girmek için bir kaydırma yapın arkadaşlar diğer renkte. Sonra 1, 2, 3 zincir çekin. Zinciri de sayarak 5 tane ikili trabzan. Ben yanlış iple yapıyorum bu arada. Evet. Sonunu da göstereyim de kafanız karışmasın diyeceğim. Benim de karıştı. Buraya bağladım. Bunun içine girdim. Kaydırmayla 1, 2, 3 zincir çektim. Söylediğim gibi buraya zinciri de sayarak 3, 4 ve 5. Bir zincir. Yine aynı şekilde sık iğnenin tepesine sık iğne yapıyoruz. Bu iplikte çok takılıyor. İlk defa yapıyorum. İlk defa alışıyorum. Bakalım. Bir zincir, yine yuvanın içine 5 tane ikili trabzan. 4 ve 5. Evet, o birleştirme yerini göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3 çaprazı yaptım. Modeli yaparken bu ortadan, tam ortaya bu çapraz geliyor zaten. 3 tane çapraz ayırdım. Şimdi modeli yapıyoruz. 1, 2, 3 tane çaprazımı ayırdım. 5'li trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buraya batmıyorum. Çaprazın ortasına sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya batmıyorum.
direkt buraya çaprazın içine 1 2 3 4 5 tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki tepeye değil, V'nin içine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine buraya batmadan direkt V'nin içine geçip 5 trabzanımı yapıyorum. 3 4 ve 5. Bir zincir çekiyorum. Artık bu tepelere batıyorum. Bir zincir ve yine aynı beşli trabzanlarımızı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bununla yani bu şekilde başa kadar gelelim. V'leri yaparken diğer rengimde burayı da göstereceğim size. Şimdi modeli tamamlayalım. Diğer renkle V'leri yapıp buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ortaya geldiğimde bakın kesme yerimiz bunlar. Şimdi buraya çapraz yapacağız. Şuradan bakın, şu boşluktan giriyorum. İkili trabzan, 2 zincir çektim ve şuradaki boşluktan giriyorum. Ve ikili trabzan. Bir zincir tam tepeye, bir zincir. Bakın şu boşluk, şu aralardan giriyorum. Buraya 2 zincir ve şuradaki boşluğa ikili trabzan. Bir zincir yine tepeye. Şimdi normal bir şekilde yine aynı diyorum ya, bu ip çok takılıyor. Çekmişim 2, pardon. Ve bu aradan yine bu şekilde devam edelim. Başa gelelim. Bu şekilde başa kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırada da bu renkte hiçbir işlem yok. Modelimizi yapıyoruz. Komple devam ettiriyoruz. Sonra pembeyle tekrar çapraz yapıyoruz. Çapraz modelimizi yani sıramızı gidiyoruz. Ve beşli battığımız ikili trabzanları yani şuraya kadar örelim. Ve yine kesme yapacağız. Evet arkadaşlar, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayız ve son sıradayız. Onu söyleyeyim. Şimdi ilk kesmemizde 3 tane çapraz ayırmıştık. Bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 tane ayırıyoruz arkadaşlar, tam ortadan. 5 tane çaprazımızı ayırdık. Şimdi ilk işaretli olan çaprazıma gelirken işte modelimi yaptım. Buraya batmam gerekirken yine çaprazın içine sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve diğer çapraza geçiyorum. 1 2 3 4 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine buraya atlayıp çaprazın içine sık iğne yapıyorum. Bir zincir. Yine buraya atlayıp diğer çaprazın içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 4 ve 5. Bir zincir çekiyorum. Yine buraya atlayıp çaprazın içine batıyorum. Sık iğne yaptım. Bir zincir
Ve yine burada buraya atlıyorum. Başlangıçta da bu şekilde yaptık çünkü. Buraya beşli trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi normal bir şekilde yine tepelere batarak yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modeli başa kadar getirelim ve ipimizi kopartıp diğer ipe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, pembe ipliğimi koparttım. Diğer ipliğimle boşluğa sık iğne, boşluğa sık iğne ve buradaki 5 tane olan ikili trabzanların tepesine sık iğne yapıyorum. Boşluğa bir tane, diğer boşluğa bir tane ve tepelere boşluğa, diğer boşluğa evet, bu şekilde şu ön taraftaki bu yerde yine kesme yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya kadar sık iğne ile bütün ilmeklerin üstüne sık iğne ile devam edelim. Evet, ortadaki iki tane modele geldiğimde buraya bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. İki tanesini atlıyorum. Buradan da ikisini atlıyorum. Üçüncüsüne batıyorum. Bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Boşluklara ve yine tepelere batarak sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde başa kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, birleştirdim. Bir zincir çektim. Bu sefer de patiğimizde başlarken kaydırma tekniği yapmıştık. Bunun üstüne de bütün ilmeklere batarak kaydırma tekniği yapıyorum. Evet, bu sırayı da tamamlayalım ve patiğimizi bakın kaydırma tekniğiyle daha güzel duruyor. Bitirelim. Evet arkadaşlar, patiğimiz tamamlandı. Şöyle göstereyim. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.